Shalom. Selamat hari Minggu mari kita salehutna. Selamat hari Minggu. Ada orang semasuk kita tuh perminggota jumbolo mahita martangyang. Amin. Tak puji Tuhan, mari deitas yang nomor 10 saja. Marhite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia na tungo palangit dohot tanoon. Amin. Nungati buhiadi daro hakku Jehovah, ninna ibana do, haholongon saling-liling na hubayan makaholongi ho. Di bayani utaiti ho marhite-hite dengan bahasa. Haleluya. Martangyang mahita. Ale Tuhan debata parguguna suatu dosan, amanami saliring-liring na, asini rohamdo na mangaramuti hamis yan nasaraon, rasi rasan waing. Jala asin rohamdo na mga lehon barita na uli, gabi hanguluan nami. Sa asi maroham, sa buhay marohan nami jala lehon todim na badiyay. Asa huwat tu si hami sude panugunugum, dohot mabayanan mo na balagay. Payan mahatam di bagasar rohan nami, asa mardame jala sonang hami, jala lam ibaru rohan nami marhiti-hiti anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maret dehita.
patik ni debata di minggu tasdarion imana tersurat di 5 Musa 10 ayat 12 songonon ma didok disi nuaing pe ale Israel ahadon na pinangidom ni Jehovah di batam sian ho da asal marhabiaran ho tu Jehovah di batam jala marparangi ho di saluhut dalanna hut marroha haholongon mida ibana dohot mangoloi Jehovah di batam sian nasa roham dohot sian nasa ate-atem ido sahatna atong ramang idugugo mahita tuado pan di debata mangulahon na ho bartu patik nai ale Tuhan debata saya pergugui mahami mangulahon na ho bartu patik mi amin mari dehita Tata poti mahado sa tanagolang itu adopan di debata martang yang mahita ale debata nami namarasi roha jalan abadia ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus manang piga hali hami rotu julum wilala hami rikot do asin roham disaluhut hami halak perdosa alani ido ubayan na upa serep hami diri nami selarion di julum jala hupar hatopat hami tung na jod do hami manibil sian akadalanmu na badiay songon biru-biru na lilu say unang pabali hami sian julum alani dosa nami aydang di halomor roham hamatian niya kapardosa alay hamubaw ni rohana do lomo ni roham asa mangulu sesa masaluhut hagi duhon nami dohot pangalosyon nami marhiti pangulan nami na nasasaday anakmu Tuhan Yesus Kristus saya pahot maasin roham di hami marhite-hite panidangiyon dohot hagugoon ni toddi porbadia asa tarapul situturo hanami majuho asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho baen hasangapon ni guarmu nabadiay amin baga-baga ni debata taringot tuhasesan ni dosata songonod dohatan ni Tuhan Jehovah nunga diar sahi hoa marhite sian akadosam jala nunga dilojai hoa marhite sian akka hajahatonmu au tutu au sadiri manalesei akka pangalosim ala ni hadiriokku jala dang behu paingot-ingot akka dosam asangapon mari debatana digijang amin mareda itu
Kita bagaimana hatani debata turpuk epistel di minggu tesadarion imana tersurat di Kolose 5 mamukamai Kolose 2 mamukamai sian ayat onom saatro di ayat 10 sia tajahama marsikat soring ope songot pajak komuna di Kristus Yesus Tuhani songoni mahamu marparange di bagasan ibana gabe marurat dalam menerima hamu di bagasan ibana tuhu marhapos siaon opar tunan yajarhon tuhamuna lumu bimahamu marroha mauliate jaga mahamu sotong diagodi bahamu marhite-hite hata bisuk-bisuk dohot hata lesem naso maripola hobar tutona-tona di jolma mangihuton sia-sia ni asianganon dada mangihuton Kristus ai di bagasan ibana do maringanan sang do gopni hanebataon marrohahon daging di bagasan ibana sahat nang tuhamu haguguk nai ibana do ulu ni nasa hamuliaon dohot panggong gomion laos di bagasan ibana do kamu tak sunat dada di bahen di tangan lau menanggal pematang namar dagingon di pasunaton nasian Kristus ido Erap tartanom dohamu dohot ibana di natar didii hamu laos di bagasan ibana do rap hamu di pahehe di nagabe porsia hamu di hagogon di bata na pahehehon ibana sian akka na mate asa hamu nuai mate di bagasan akka pangalausion dohot di bagasan sibuk nasotak sunati rapon ibana do kamu di pahehe dina disesanai nasa pangalausion tay di sesa do surat tangani na dopak hitai ima akapatik na maralohon hita di padao doi di lohoton tu silangi di buku sino akka hamuleao dohot panggong gomion patardo di patudur-tudur kon nasida di babangkod do nasida na turuni ope unang madihumi halak hamu siala si panganon manang sinumon manang siala pesta manang poltak ni bulan manang ala ni ari sabat pe halim ni akka nanay rodoi alay Kristus ido na puna badan tung unang mahamu di lesar-lesani halak nagiot paula-ula na serep jala si sumoba aka suru-suruan di tengah-tengah do na di idana di bagasan todina pinaburnang ni roha-roha ni daging na rapi tadi sapulusia alaydang di persigatung ului sesiani lambar godang berguru tu di bata sadok pematangi nani rupan jala pinadomu-domu ni akka urat dohot ihot-ihot ido sahatna martua doakan atau mangihon hatani di bata jalan au piopsa amin maredeita Yesus karyaku, so ada tudosi, ale ale dasumurumi dia. Masalah di rohaku, Tuhan aku sakti,
Saha tidak kumah atau porsiau tai songon nadia tidak kun didong atas saha porsiau disadok bertibion rapma hita madok au porsia di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangit dohot tanoon au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean sian todi porbadia adorang soabubuhan ido tuhata na tumahon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinorsilang na tua-tua nua toru dung ditanom na mulak mangolu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamun di debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani disima ibana pemamulak sugot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea ditodi porbadia jalarong sada huria na badia huria hatopan nela Kristen akan na badia dohot dihasesan di dosa dohot dihatai na madok mulak mangulu sugot daging ni halak na mate dohot dihanguluan na sorasuda amin. Tapi kaya di puji-pujian na sinuarahon ni inahan na.
diuduti mamuse ina Deborah. Tapi gema tikting namasa daud nanaing pamasaon di huriata minggun. Shalom.
Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Tapai hutihut matiting namaragam di Minggu 24 Juli 2022. Naparjolo guarni Minggu. Guarni Minggu tasadarion ima Minggu paono podung Trinitatis lapatan na hasitolu sedaun ni debata. Tobik ni Minggu ta debata nasatia di bagasan holongna. Napaduahon kebaktian sekolah Minggu. Kebaktian sekolah Minggu di Patupa Tatap Muka masuk pukul 7.30 manogot. Napatuluhon na mengisi kortu Minggu tanggal 31 Juli 2022. Di pukul 7.30 ina Kamis, ina Esther, ina Deborah, ina Hanna. Di pukul 10 ama Distrik, ama Jericho, ama Salom, ama Huria. Di pukul 10.05 NHKBP Dohot Remaja. Napaupaton pertanyaan sektor di hari Selasa tanggal 26 Juli 2022 di sektor Nasaret di Bagasni Amang D. Siburian Inang Boru Dolok Saribu alamat Nasida Gang Sawo RT Tolu RW 2. Di sektor Judia di keluarga ni Amang N Panjaitan Inang Boru Gultom alamat Nasida Jalan Gotong Royong RT Pitu RW Sia. Di sektor Roma di keluarga Nonya Situa Sibagariang Inang Boru Purba alamat Nasida Jalan Kemang RT 4 RW 2 nomor 34. Di sektor Efesus di keluarga ni Amang B Butar-Butar Inang Boru Sihaan alamat Nasida Kampung Babakan RT Sada RW 10 nomor 22 Sukatani. Sektor Korintus off, sektor Kanan off. Di hari Rabu tanggal 27 Juli 2022 di sektor Sion di Bagasni keluarga Amang J Siregar Inang Boru Sitindaun alamat Nasida Sindang Karsa RT Tolu RW 10. Di sektor Betania di Bagasni keluarga Amang Situa O Manulang Inang Boru Nabi Tupulu alamat Nasida Komplek RRI nomor 20 Sia RT Tolu RW Sada. Di sektor Pilipi di keluarga Ninonya Turnip Boru Nabi Tupulu alamat Nasida Kampung Tipar Radar Auri. Di sektor Galatia di keluarga ni Amang T Sihombing Inang Boru Sitanggang alamat Nasida Jalan Dongkal Sukatani. Di sektor Kolose di Bagasni Amang B Manik Inang Boru Simajutak alamat Nasida Gang Masjid Cisalak. Sektor Bethlehem off. Napalimahon penghargaan tu yanakon na berprestasi. Sada sian program diakoni sosial ni Huriata ima patupa penghargaan tu yanakon ni Huriata na berprestasi juara sada sampai tu juara tolu. Tingkat SD satu SMA baik prestasi akademis dohot non akademis misalnya olahraga. Patupaon ni Huriata di awal bulan Agustus 2022 di jalo masurat hatoranga sa sikola na paturakon kejuaraan ni yana kotai sa sikola na ganup marsada-sada di pasahat matu seksi pendidikan di Huriata paling lambat tanggal 20 Juli 2022. Napaonopon panitia pesta tahun kesehatan Dohot Gotilon di hari Senin tanggal 10 Juli 2022 nung ngasaut tapatu rapot pembentukan panitia pesta tahun kesehatan Dohot Pesta Gotilon ni Huriata. Guar-guar ni panitia terlampir jala di patu pemapelantikan di hari Minggu tanggal 31 Juli 2022 di parmingguan pukul 7.30. Nababituhon pendaftaran perguruan malua tahun 2022-2023. Sahatu tanggal 30 Juli 2022 dibuka Huriata pendaftaran perguruan malua tahun ajaran 2022-2023. Boy mata jalo formulir pendaftaran siasitua sektor Taganup. Nabawaluhon kunjungan gereja. Di hari Minggu tanggal 31 Juli 2022 di parmingguan pukul 10 tajalo do kunjungan gereja sian persekutuan ama Manang PAD HKIP Distrik 20 Deboskap. Napasiahon
papungu pilihan amplop diakoni sosial. Di hari Minggu sadariot tanggal 24 Juli 2022, papungu pilihan amplop diakoni sosial dohita. Tapasahat meyan non ditiki papungu pilihan paduahon dung sipul jamita. Tapasahat mei di bagasan lasni rohata. Napasapuluhon papungu pilihan amplop tahun kesehatan distrik. Di hari Minggu tanggal 31 Juli 2022, papungu pilihan amplop dohita ima amplop tahun kesehatan HKP distrik 20 Deposkap. Tapasahat mai di bagasan lasni roha. Napasapuluh sadahon pilihan bulanan dohot iuran diakoni sosial. Mauliate ma di pasahat huriata tusude ruas naung pasahaton pilihan bulananna dohot iuran diakoni sosial sahat tu bulan Juli 2022. Tuakan aso pasahaton dope taingot ma amang dohot tamu inang makarikoton pasahatosa ganu bulan tu huria marhite parhalado sektor tabe. Pasapuluh duahon sinode distrik. Di hari Senin tanggal 25 Juli 2022 di Patupa HKIP Distrik 22 di Poskap do Sinode Distrik Maringanan di HKIP Bakom Cilengsi. Borhat dosian resok talau madohoti ima amat tapendeta Immanuel Panjaitan Master Teologi dohot situa RH Sugian. Pasapuluh toluhon ruas namoding. Nunga marujung ngolu sahalak ruas amani huriata namargoar Ramli Huta Barat Nahinan. Tubu tanggal 3 Maret 1933. Modding 10 Juli 2022. Marumur 80 tahun 3 bulan. Sian sektor Efesus Saitumibu ma tarapul rohani sude keluarga na tininggalhon nasida. Pasaplobaton pangapulion. Di hari Minggu sadari odung sipul per minggu pukul 10 patupaon ni huriat taru acara pangapulion tu keluarga ni amang kasih hotang inang boru nenggolan nahinan dia mahita maddohotisa. Pasapuluh limahon hasil pesta pembangunan. Nunga mardala dohot dengan pesta pembangunan huria di Minggu tanggal 10 Juni 2022 nasalpu. Mauliate ma tapasahat tu sude panitia nang sude ruas ni huria di sude panu pahiota. Hasil pesta pembangunan ni ima pemasukan 303.810.500 rupiah. Pengeluaran 40 juta 36.000. Jadi total na masuk bersih tu huriata 254.824.500 rupiah. Pasapuluh napon torop ni ruas nama doho di perminggu tanggal 17 Juli 2022 722 halak. Pasapuluh pituhon ruas nama ulang tahun. Ulang tahun kelahiran 40 halak, ulang tahun pernikahan 8 kepala keluarga. Padita dohot sude parhalado HKIP Resok Cimanggis pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan madihamusa luhutna. Periode tanggal 10 sahat 24 Juli 2022. Hatani debata napasik kopol lasni rohamuna tersurat di Pesalmen Biddu 20 ayat 5. Saya dilehom matuho si subut roham jala di pasaut nasa sakami. Pasapuluh aluhon pilihan bulanan manang pilihan tahunan. Torop napasahaton pilihan bulanan di bagasan mingguon 7 kepala keluarga godang na 1.100.000 rupiah. Pasapuluh siahon pilihan iuran diakoni sosial huria. Torop napasahaton pilihan iuran diakoni sosial huria di bagasan mingguon 10 sada kepala keluarga godangna 2.200.000 rupiah. Padua puluhon parhepengon ni huriata.
Huria 10.151.000, pembangunan 7.234.000, pusat 1.703.000, jumlah 16.088.000. Malotung adong pilihan naso tercatat manang salah redaksi akka piliani asa dihubungi matu parhalado radedo hami laho padenggat tosa songoni matiting nama asa doho si pamasao di tonga-tonga ni huriata saya di pasu-pasu tuhatta ma piliani bain sangap di goarna. Amin. Tapi gema di puji-pujian sian penguan ama Jeriko. Maradehita utawa pengupilata pilihan sadaa dohot sadabi.
Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Barita nauli nagabi jami tadi hita di minggu sadarion. Dienet sian buku panurirang Hosea. Biddu sada ayat 2 sahat rodi ayat sia. Songonoma didok disi. Mula ni hata ni Jehovah marhite-hite si Hosea. Ninna Jehovah ma tu si Hosea. Laho maho buak masada buru-buru si babi jalang. Dohot akatubu ni si babi jalang. Ai sai didak dati isi ni tanoido marmainan. Marbalik sian Jehovah. Jadi laho maibana. Jala dibuak masih gomer boru ni si diblaim. Gabi-gabi yang mana sida. Jala ditubuhon di ibana sada anak. Dungi di dok Jehovah ma tu ibana. Jou ma guarna si Jezreel. Ai oti nari merlulu maahu di aka utang mudar ni si Jezreel. Tu pinopar ni si Jehu. Jala ahu pasiapon harajaon ni pinopar ni Israel. Jadi di hari nasasadai ponggol honokku masior ni Israel di rura Jezreel. Dungi gabi-gabi yang musema buru-burui. Jala ditubuhon sada buru. Dungi di dok Jehovah ma tu ibana. Jou ma guarna nai sohinasian. Aidang be marpangulahi rohakku tu pinopar ni Israel. Manang marpamuati rohakku tu nasida. Alai marpangulahi marohakku anggo tu pinopar ni Juda. Jala paluauku nasida marhite-hite Jehovah debata nasidai. Alai dang paluoku marhite-hite sior manang podang, manang hamusuon, manang hoda, manang jolma parsihudulpe. Jadi dung sirang susu nai sohinasian, gabi-gabi am musema buru-burui, jala ditubuhon sada anak. Jadi ninna Jehovah ma, joma guarna lo ami, aidang bangsokku hamu, jala dang hamu napuna ahu. Ido saha. Huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Molo tapai hut-ihut pamaritahonon berita naparpudi di bagasan saminggu. Naparpudion nama cegodang diperbincakkan manang di hatai torop halak masyarakat di tonga-tonga di Indonesiaon. Ima taringo tu hamamate ni sahalak aparatur negara di tonga-tonga di mangsota. Didok dugaanna si bos sirina ima alani perselingkuhan, alani api cemburu, dihianati, ujung nasaha tu peristiwa. Dang na pala neng makupas peristiwa yau, alai molo tabereng memang sada wujud manang gobarado. Respon tu sada halak na sosiatia tu hita. Respon ni sada halak na dihianati, mace hasi doroha. Hacitia doroha molo dihianati na hinaholongan ni rohai. Hacitia doroha molo sosiatia halak na nihaholongan ni rohai. Boy do sapi gelap mata saha tuna mangagohon hosana. Boy marah saha songon na ni dok ni halak bataki. Batoy madang di hodang diau tumagom ma. Unang gugu-gugu doko kamuruan man. Sadok adung ketidakenakan manang rasa sakit yang mendalam molo natahaholongi idang setia tu hita manang menghianati holong ni rohata ala yang go debata marasing sian hita jolma tumpe jot ibana mengadupi bangsa Israel na setia tu ibana nasay mangalupahon tonana nasay mabarbalik sian Tuhan Jehovah. Allah yang go tu hatai. Saya tong do mulahulak rohana. Saya tong do marpangulahi rohana. Saya tong do olo ibana satia di bagasan holongna. Tu sudah na hita tanpa terkecuali. Jala holong ni roha manang hasatiaw si songonido na digobarhon di turbuhon. Pola digobarhon songon hasatiaw ni sahalak ama maradupon inatana. Sahalak suami
na terus satia maradopon istrina, maka holongi istrina, doho memaafkan, mengampuni istrina. Songo dia pe keberadaan ni iban. Holong na songo nima, na dipataridah debata, tu bangso Israel, marhite ngulu ni rumah tangga ni si Hosea. Totu mulo tajaha Hosea sa daon, dang mungkin dang tersonggot hita mangidaon. Sahalak na poso ni debata, marhasohotan doho buru si babi jalang. Seorang hamba Tuhan menikahi seorang pelacur, apa kata dunia? Normalna si Hosea sebagai seorang pria dewasa yang takut akan Tuhan, pastilah dia berdoa. Bayi tong tanya Tuhan patuduhom ma jodoh nasa satara, nasa hapor siaon, na jelas bibit bobot bebet na, pasti itu tanyang. Saya yakin Hosea juga di posisi itu berdoa demikian. Alaina nilehon di debata tu ibana sada si babi jalang, pelacur, perempuan sundal. Akamanginang pastilah ini mengejutkan hati. Enabohado Tuhan. Dia do nanidok na dison. Alai naing takas di hita kamanginang sudena peristiwa Hoseaon metafora doon, penggambara doon. Sotung dan no gawe adong asumsi madok, oh memang denggad doi anggo paditai ikon manguli do tu si babi jalang sotung gawin na. Ai molo soolo ibana berarti mangaluhatan ni debata. Terjadi di awal-awal tahun non keluar do film The Redeeming Love. Redeeming Love. Redeeming Love on asli diangkat sian cerita ni Hosea. Adong sahalak bawa na disuruh manguli tu sahalak perempuan sundal, nga manguli nasida, alis etong do lau perempuan non. Ngaho ripe ibana, alis itong do lau ibana tu dalanan melanjutkan pekerjaannya sebagai pelacur. Aletong do dihaholongi si doli-doli iban, manang amat tanah iban. Benar-benar persis mirip dengan Hosea itu. Jadi ala doho tahu manoton video Filimon Redeeming Love. Jadi hubain storyku di TikTok. Habis terodong mak komen di DM amang pendeta. Berarti amang mau dong menikah dengan pelacur. Itu firman Tuhan ini bang. Akamanginang naneng dohonokku sotung salah mangatusi hita. Ini hanya penggambaran dan nagabi keteladanan. Sotung duan non oke. Hobar tu hatan di batai memang denggado paditai ko merasohotan tu pelacur mana si babi jal. Dan itu tujuan ni kalimatna. Dan itu tujuan ni kita pun. Sahalinai penggambaran tentang keadaan umat Israel dan bagaimana reaksi Allah terhadap umat yang demikian. Suami atau Hosea itu menjadi penggambaran Allah yang senantiasa setia dan mau menerima istrinya sebagaimana dia adanya dan senantiasa mau mengampuni walau dia berbalik kepada pekerjaan lamanya. Dungi si Gomer ima istri ni si Hoseai gobaran ni halak Israel ngadi pelua ngadi selamaton ngadi hasii ale setong do peibana olo mangulahod dosa gobaran ni umat Israel doi. Jadi sekali lagi ini adalah metafora, penggambaran kasih setia Allah kepada sebuah umat yang senantiasa atau sering menantang Allah atau berbalik dari Tuhan Allah. Jadi molo dihatai pedisi anon si Hosea membuat sada buru-buru si babi jalang namarguar si Gomer sahalinai nanaing pataridahon hinabalga ni holong ni roha dohot hasatiaon ni debatadoi tunasi. Maka ini adalah nubuatan Tuhan kepada umat Israel. Molo saliling naon merhite hata merhite jamita debata manurirang itu bangsona ala yang gosahalion dam dipilih debata merhite nguluni naposonai ibana manurirang ibangsoi. Mungkin ala ngapa jogal hudo nguluni halak Israel satiki pajugul hu nasida pagoda kudu sadot hajahaton naniula nasida ido ubenna dang cukup beholan hata-hata ikon sian nguluni naposonaima debata manuri rangi bangsoi.
Lembaga Alkitab Indonesia, molo di hata Indonesia di Alkitab dibaca do judul ni perikopon keluarga Hosea sebagai gambaran Israel yang tidak setia. Jadi jelas, keluarga Hosea itu sebagai gambaran umat Israel yang tidak setia. Ini hanya penggambaran. Ketidaksetiaan Gomer kepada Hosea pastilah menyakitkan hati Hosea. Songoni dotong, ketidaksetiaan umat Israel, umat percaya kepada Tuhan pastilah menyakitkan hati Tuhan. Ai didok dona kaningan na di ayat na padua honi, ai sai tidak dati isini tanoido marmainan marbalik sian Jehovah. Berulang-ulang mereka berbalik meninggalkan Tuhan Allah. Nga ditugu-tugu, nga dibuat Tuhan luaon. Ale saya lau do pe ibana mangulahon aka dosa hagiot ni daging na. Didok disi tulu anak ni si Gomer. Sada do na didok anak ni si Hosea. Alai tulu ma dinasi dada danak dua mai bawa sada boru. Tu anak na perjulus yang si Hosea disuruh debatama lehonon goarna Yezreel. Di hata Indonesia Yisrael. Setiap kita mendengar kata Yisrael, kita diingatkan kepada peristiwa di zaman Raja Yehu. Itu sebuah pembantaian yang dahsyat. Dua raja-raja sia sahatu dua raja-raja sapuluh no boleh tajaha. Adong disi pembantaian habis-habisan. Ditiki dibereng si Raja Yehu, si Ijebel istri ni si Ahab di atas ni jendela, di atas ni jabu marhiti jendela, disuruh dabuhon si Ijebel ini na. Didabuhon di mana sia gijang madabu tutoru malasak muderne sahat tu ding-ding di jabu. Dakolani pembantaian na dahsyat satiki rosi Raja Yehu madok suruh sude akan nama no bagana-ganaan masuk tu sada ruangan. Digabusi nasida di dok si Raja Yehu nang benot tajo pasahat pelean tu Raja Bal secara umum inna ibana dung masuk sude akka halak nama no bagana-gana ni diulangi ibana siat jolo sahalinai manangise dison naso mano bagana-ganaan ruar maibana asa maksudna tinggal di ruangan ni holan akka nama no bal doh gana-ganaan dung keluar sude ditutup pintu dung disuruh si Raja Yehu ma tentarana masuk tu bagas didok bunuh sude jol mana di ruanganon unang luas mengulu nang gosada. Ini benar-benar pembantaian yang dahsyat. Maka ketika Tuhan menyuruh Hosea memberi nama anak pertama Yisrael, dia mau mengatakan atau menubuatkan kepada umat Israel, ingot ai nai saya dong do panguhuma parpudi bahenon ni debata siap ponon na do kahalak na soolo marbalik sian aka ulaon haholomon manang ulaon dosa. Itu adalah nubuatan. Disuri rakot tu nasida moloho do hamu di dosa munaon ingot tamu ma tu hamu pe masa ma pembantaian yang sama. Dang luasonna nanggosada nama lua. Dungina paduahon satahun berikut nai tubuh mamuse anak di si Gomer kemungkinan besar dang sian si Hoseaon Allah hudok nak kaning dung sohot ibana tu si Hosea tong do se lau ibana si baby jalangon herana mol dong de tong do lau si Gomeron memang si baby jalang karena lau ibana tu jalanan mana melaksanakan persundalan kemungkinan anak kedua ini bukan dari Hosea tapi hasil persundalan. Didok, baem magoarna naiso hinasian. Bere kamu jadi, buah do noeng sada buru di jabu, ibe kamu guarna naiso hinasian. Pasti tertekan batin memana satu nama dua. Bahasa guarhiban orang yang tidak dikasihi nerhan. Alai itu juga nubuatan. Adong do batas balgani holong ni rohani debata marado penasida. Adong do batas akhirna molo somar balik nasida macoho madebata laho makaholongi nasida ido na nisuri rakon nisi Hosea na paduahon tu bangsoi marhite guarna boruna na margoar nai so hinasian manang di hata Indonesia didok lo ruhama
orang yang tidak dikasihi. Maka ini adalah perwujudan batas akhir pengasihan Allah kepada orang-orang yang tidak mau bertobat kembali dari dosa-dosa. Dunia anak nana patulu hon tubuh ma namar di bayam maguarna lo ami. Lo ami artinya tidak bangsaku, aku juga tidak Tuhan. Didok di ayat siana kaningan, aidang bangsokku hamu jala dang hamu napunaa. Ini gawat. Ketika Tuhan tidak peduli lagi dengan umatnya, itu gawat. Jika Tuhan marah, menghukum, menegur, mengingatkan, itu bukan hal terburuk bagi orang percaya. Hal terburuk bagi kita adalah ketika Tuhan sudah menyangkal identitas kita bukan lagi sebagai umatnya. Ketika Tuhan tidak peduli lagi kepada kita. Omma halna paling gawat di tonga-tonga ni ngulunya kana persaya. Dus dui di tonga ni jebu. Molo so parduli be amatai inatai tidak danahi. Hai anak-anak, jika orang tuamu tidak peduli lagi samamu, itu sebenarnya hal yang paling gawat. Molo so paduli be amatai itu inatai itu amatai. Omma saat na paling gawat di tonga-tonga ni keluarga. Dang peduli natai anak nai doh tu amatai. Tumagot mulo dang mula amatay do inatay dang marnedang dilului. Alay hola soisita perwerna sada ngeribut. Mulai manugo sa tuborngin na ribut iba. Alay amatana dang ijabu isa borngin biasa aja. Udah biasain. Gawat. Ngagawat. Sama halnya ketika Tuhan berkata aku tidak peduli lagi denganmu. Kau bukan umatku dan aku bukan Tuhanmu. Ini adalah saat-saat yang paling gawat. Unang masahatu sih. Sebenarnya nubuatan ini disampaikan kepada orang Israel karena mereka selalu berbuat dosa, selalu berbuat dosa. Sudah diampuni, sudah diterima, berbuat dosa lagi, berbuat dosa lagi. Maka sampai ke peringatan yang ketiga, jangan sampai aku mengatakan kalian bukan umatku lagi dan aku bukan Tuhan. Artinya Tuhan menyangkali identitas kita. Tuhan tidak mau peduli lagi kepada kita. Alai mula do tu bonana sinakaningani doh tu topik ni mingguan. Tuhan ni mah tuhatai setia di holongna. Tuhan ni mah debata para sirohabulu tu hita. Allah anon tajaha di bidudua gabe marbalik do rohani debata. Goarni anak na doh borunei gabe digati don non. Lo ruhama gabe ruhama. Orang yang tidak dikasihi menjadi orang yang dikasihi. Lo ami menjadi ami. Tidak umatku menjadi umatku yang kukasihi. Semua itu terjadi hanya karena kasih setia Tuhan, didukung juga pertobatan umat Israel. Asasian beritahu nakama nami nanami nanaing odol honon nami di bagasa minggon adong ma tuluha. Nawarjol. Pekalah terhadap kenyataan. Tanggak mahita mida akan masa. Hudok nakin di awal dang mukid dang tersonggot hita majahatur puhon. Sahalak na poso ni debata manguli itu si babi jalang. Harusnya ini mengejutkan hati umat Israel. Ada apa ini? Loh, masa Nabi Tuhan menikah dengan seorang pelacur? Harusnya mereka bertanya, ada apa ini? Ala yang gue satiki idang. Teta donasi da songoni. Diudu tiak kaulon na nasalay. Madaw siya dewata. Mano bagana-ganaan. Porsiya tu dewa matahari. To dewi matahari. To dewi kesuburan. Habis nasitong molo madala ni ngulu taon. Mari tanggap mida akan masa. Pekalah terhadap kenyataan. Dan bertanya, ada apa ini Tuhan? Sembari dia bertanya ada apa ini Tuhan, kita harus mawas diri. Ikon waspada hita. Ido tong nakina idok di Kolosei. Didok si Paulus, kalian harus waspada kepada ajaran-ajaran palsu, ajaran-ajaran sesat yang bisa menyesatkan iman kalian. Harus waspada. Lihat realita fenomena yang terjadi. Jangan masa bodoh. Lihat apa yang terjadi dan tanyakan, apa maksudnya ini Tuhan? Dan mawas diri. Ay gudang nuaing nanaing mangaliluhon haporsyota. Termasuk di zaman kita saat ini.
Di kemajuan zaman teknologi ini ada banyak hal yang bisa menjadi tantangan bagi kita yang mengganggu kemurnian kepercayaan kita kepada Tuhan. Hudok di pertanyaan adong dona ginoran nanoengon todi konsumerisme, roh konsumerisme. Gudang noy kalak manuhori barang nasoriko di iban. Holan alana ibaga di ida dituhor. Alai dang apalai nariko sebenarnya di iban. Gudang akan atoras secara tidak sadar mengkonsumsi hal-hal atau membeli barang-barang yang sebenarnya belum menjadi kebutuhan anaknya di usianya. Holan ala nih todini zamanon. Apalagi kemajuan zaman ini memfasilitasi kita. Molos adong pehepeng munuaing, boy doho manuor molo adong barang lo maniroham, adong ginoran na pay letter. Berarti dibayar per pudi. Manang seolah-olah menolongmu, pinjaman online. Sahira na mengurupi ho, HP nama nokik kodo. Hati-hati, waspada dengan roh zaman ini. Todi konsumerisme, adong todi hedonisme. Ini orang-orang ya udah selama masih hidup senang-senang, ayo foya-foya. Kalau sudah mati nggak bisa apa-apa lagi. Hedonis. Selama semasih bisa, ayo bersenang-senang sajalah. Jadi dong di hari kotono masa depan. Aleno para ada yang namanya todi manang roh me center. Aku menjadi pusat. Om makahala anggo persoalan tu surga do unang urusak kudo tu hakku di ngainna. Dang olo be tegor, dang olo be nasihati. Ala menurut ibana urusakku di do tu hakku in nebana. Karena menurut dia keselamatan itu adalah berpusat pada dirinya. Jadi me center. Sudah naon adong yang ditongata-tongata. Om atau dini zaman nabui manegai haporsiota. Maka kita harus mawas diri. Kita harus peka dengan kenyataan ini dan bertanya, Tuhan, ada apa ini? Dan menjaga diri. Bagaimana kita bisa menjaga diri? Ya dengan firman Tuhan. Hanya firman Tuhan senjata kita untuk mengenali sesuatu itu benar atau tidak. Itu berguna atau tidak, hanya kembali kepada firman Tuhan. Dungina paduahon, tayingok mas saya dong do kesempatan laho merhamu baun niroha. Selalu ada kesempatan bertobat. Ketika Tuhan Allah melalui Hosea memberi nubuatan dari anak pertama ke anak kedua ke anak ketiga, sebenarnya interval ini itu adalah kesempatan supaya mereka bertobat. Asamu badoroha nasida, ubayna disuri rakut tu nasida, mulak kamu tuh Tuhan dewata, molodang, uhumon na dohamu, bantayon na dohamu sampai habis, dang adong luason na tinggal nanggusada, mubahamu, ay molodang mubahamu, dang etongon ni dewata abe hamu bangsona, jaladang olo be dewata gabe dewata muna. Itu semua nasihat, teguran supaya mereka memiliki kesempatan bertobat. Maka saat ini juga sadarilah sekarang unang paimanodung mula segarizon. Sekarang juga seluruh kelemahan dan dosa-dosa mari tinggalkan, kembalilah kepada Tuhan, bertobatlah. Napatuluhon o manaparpudi naneng odol hono turpuhon ay molo satia do debata di holong na tuhita. Respons kita ima satia mahita tu iba. Unang tapar suasaihon para sirohaon ni debata. To ima asido rohania itu hanian non jalon na doa muse mulak. Itu orang yang menyalahgunakan kasih setia Tuhan. Respon yang benar atas kasih setia Tuhan tadi adalah mari setialah kepada Tuhan. Tuhan mengasihi kita sungguh amat dalam dengan cara gratis. Tanga dong syarat-syarat ni debata maka holongi hita. Hita do nagurang syarat-syarat ta maka holongi debata. Dus doi sangon barita namar dong apudai. Adong disada buku judulnya kasih itu gratis. Naginuriton ni Emeritus Pendeta Dr. Darwin Lubatobing. Adong sada subjudul di si didong adong masahalak ina dungi adong yanakonna namargoar mangoloi suruon. Tujuan na guar naon asamura suruon. Mangoloi suruon. Hape fakta na dijawui omma anak-anak no maul suruon. Jujur soalnya teh ibai guarna si burjui mano bedel di hutai. Alai ibai guarna mangoloi suruon. Alai mano maul suruon. Jadi terbukti doi di sedatiki anak no jengkel ala saya suruh makna.
Ujungnya iban-ibana mabor gini sebelum bodoh, iban surat. Iban-ibana, harusnya bapak dan mama tahu ini baru menyuruhku. Ineman. Membuka jendela dan menutup pada pagi dan malam hari. Iban-ibana tarif 10.000. Memberi pakan ayam 10.000. Mencuci piring 10.000. Disuruh mama beli garam, beli sayur, beli lada buat ke warung 10.000. Menyemir sepatu bapak 10.000. Pungu masude 50.000. Mereka harus membayarku 50.000 kalau mau menyuruhku. Iwan mana suratnya? Alang ngomodo-odo ibana ipeko ibana mai toruni batalna. Mudo ibana. Hape madugo nai terleba imana dungo. Buru-buru ibana mandi bergerak langsung lau sekolah. Sahabat mana sekolah mate maau. Lupa mani pasura itu di batal. Dung lau anak no sekolah masuk omak na itu kamari. Pada gatok kamar non. Diberesi terbereng ni omak nai. Dijauh omak nai lungur rohan. Alani lungun ni rohana ibu imana harotas. Iba surat balasan. Isurati omak non, isurati omak non. Dung sai di surat ditadatangani omak nai ditoru. Di baini bana saya toru di batal ni anak nai suraton. Hola makuling bel mula sekolah ngamerlujung si mangului surono mula tu jab. Dengan harapan unang sangai jaha omak surati. Merlujung termasuk tu kamar. Ibu kemana batal? Songon naligay mana isi dape surati. Alay dong iba mana ima seheran aso surat tu don naruan iba. Ijahay ba no? Untuk anakku mangoloi suruon yang terkasih. Aku ibumu mengandungmu 9 bulan dengan kesusahan membawamu kemanapun. Gratis. Aku ibumu melahirkanmu memperjuangkan nyawa. Gratis. Aku ibumu dan ayahmu yang rela bangun tengah malam untuk mengganti popokmu dan menjamin badanmu tidak digigit nyamuk. Gratis. Aku ayahmu dan ibumu yang berlelah bekerja siang dan malam untuk memenuhi seluruh kebutuhanmu, uang sekolahmu, uang makanmu, beli mainanmu. Gratis. Anakku yang terkasih, kami mengasihimu selamanya gratis. Jut dohita songo simangului suruonon. Habe debata maka holongi hita gratis. Ala yang go respon tu debata maka holongi mana dengan banyak syarat. Tuhan, iko songono duawan non molo diliakoon, molo diliakoan, molo dipasu-pasuhoon. Tapi syarat na gudang. Habe debata maka holongi hita tanpa syarat. Dia setia kepada kita tanpa syarat. Alani isi tiruota holong ni rohani de batado, hasatiaun ni de batado, di tonga-tonga ni nguluton, unang hasatiaun ni pertibion, ayang go holong ni roha dohot hasatiaun ni pertibion, ay ngai do ede, tas di do ede do. Satu kali kau sakiti hati ini, masih ku maafkan. 2 kali kau sakiti hati ini, juga ku maafkan. Tapi jangan kau coba 3 kali, jangan oh jangan, cukuplah sudah, jangan kau ulang lagi. Iman go julma, olah ni 2 hari do tahan, patuluhon, pa iman ho, pajupang di tanah rara pija di mainer, sobo tu di tanah rara main, dang jupang di betasona. Iman go julma, ala yang go hita, respot tatu debata dohot hasation na ikosongon hasation ni debata tu hita. Songo dia ibana mula hula maka holongi hita, nang peta tinggal honibana, nang peta lupa honibana, nang pe mendua hati hita tu ibana, ikosongoni manian holong ni rohat. Ayang gue ibana dang mubai, ido nedok ni Heber 10 tulu ayat walui. Ia Yesus Kristus songoni natuari, songoni sadarion, laos songoni dorodi, saliling na, dang namu bayi. Yesus Kristus tidak pernah berubah dulu, sekarang dan sampai selama-lamanya. Maka kasih setiamu juga harusnya tidak akan berubah kepada Tuhan sampai selama-lamanya. Amin. Martangi yang mahita. Ali Tuhan debata. Puji-pujian dohot hamolateo di pasah rohana. Dibalgani holong ni roham dohot hasateo mu Tuhan. Jok-jok nai tahe hamiot Tuhan mana di koko.
maka lupa hoko di ngulu nami Tuhan. Allah yang goho dang naolo maka lupa hokam. Saya setia doho maka holongi kami. Atau ngale Tuhan ajari mahami sudi ruasmon asabui hami maka holongi ho setia mangihu toko di tonga-tonga ni ngulu nami. Dak kami bena punahami. Ho nama na punahami alani isude lo moni roham ima naing ulah holon nami di ngulu nami ganup marsada-sada. Urupi hami o Tuhan. Asa olo hami o tugummu marhamu bondi roha manadiko saluh na dosa hasalaan dohot akahahurangan nami naing mahami mardalan di dalan lomo ni roham. Ali Tuhan jujuk nai akan masa di tonga-tonga ni ngulu nami o dipakeho lau paingotok kami alani ajari mahami Tuhan asa tanggap hamion disudiakan masa di humaliang nami jala totong mawas diri hami marodoponi saluhuna. Ali Tuhan totong do urupi mahami asabui hami Tuhan maka posiho di ngulu namion jala totong hot di dalammu laho madalani hari-hari nami si pasahatommu dobe Tuhan saliling dilihoko partikia di hami di tanah o Tuhan naing marhamu bau behamion tadi konon nami madosa dohot akahajahaton naing mahami sitong dia dopammu jala satia maka holongi holanho di tonga-tonga ni ngulu nami atong Tuhan marhite todim to di porbadia patau mahamion laho mangulahon hatami. Ali Tuhan mau lihat ma di pasu-pasum di sudi ruas ni huriam siada dadak name me sahat tu nama tua di bagasan saminggo di luasona sida mangulahon akka ulaon nasida nama ragami pasu-pasu Tuhan sudia kanani ulan ni tangan ni ruasmi asama korholas ni rohai di tonga-tonga ni ngulu ni nasida. Ali Tuhan hodi ho kami do akka ruas ni huriam namarlas ni roha di bagasan saminggon alanya kaparutungan alanya kesuksesan ni ulaon alanya kalas ni roha di tonga-tonga ni keluarga dohot lana kana asing pele Tuhan nang alanya kana marulang tahun. Ali Tuhan totong matabay di nasida kasilas ni roha tabahono muhahipason gajang ni umur semangat ni ngulu naing mali Tuhan lam ture ngulu ni nasida di umur na gajang nang pinasahak mutu nasida. Lasong ani hodi ho kami do akaruas ni huriam na marukil na bergumul di bagasa samingguon boy do alani parena konon alani suami ala istri manang alanya kana toras alanya ka tetangga dohot ahlanya kana marha marangi nang alanya ka parkarejoan Tuhan urupi ma aka ruasmi asa dapot nasida solusi si buaton ni nasida Tuhan laho pasaihon aka persoalan di tonga-tonga ni ngulu ni nasida. Akaruas ni huriam na marukil na marsitaonon ala ni habot ni roha ditadikon akan nahina holongan ni roha nasida apuli ruas mi Tuhan asa totong lam margogo nasida marpakirimon na mangulu nasida manguduti nguluna. Ali Tuhan di batala songoni do akaruas ni huriam na piak di podoman na manang na diparbuaton akaparsahito di pamatangna asiro ham Tuhan ho manaturu campur tangan di pamatang ni nasida di akaperawatan doho parubatan nasaha tu nasida. Secara khusus di tangyang nami kod di kami di anak ni rus ni huriam ima disi amsari si topul di hari Selasa naroon ale Tuhan disakapi naing patupahon operasi lanjutan asima roham homa ale Tuhan nama parbisuhi aka dokter dohot para medis asa anggia boy mardalan proses operasi i dohot denggan jala marhitei Tuhan boy lumubang pakilalan na tanggalaka nasahi sian pamatang asima roham Tuhan Holan huasom do si pangasahonon nami natuk pamalupon ibana siya sahit nai asa tarbahin ibana mo si Tuhan manguci pasanga guarmo marhita kapakobasyon ni tonga-tonga ni ulaon na tarlumoy man di tonga-tonga ni huriam paso-paso ng keluarga ng akan natua-tua na Tuhan akan na mangrawat ibana asa totong di bagasa semangat na sida ali Tuhan laho pangodihon dohot laho pature-turehon ibana nang sudi makaruas mi Tuhan dia kaparsahiton surdukom matangamu na labohito pamatang nai asa tanggal kapanahi sian nasida. Ali Tuhan di bata manami di uduk ni ulaun nami saminggon homa nama joluan ni hami homa nama masu-masu hami holan marhite guarne anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dia mahita laos tapasahat pelian napa dua hon dohot pelian amplop diakoni sosial. Sai mir
ngako mapeliat tamartang yang mahita. Ale debata ama namina di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan, dohot nasau libasa na mauliutus. Hupasahat hami masian na nilehom mito hami pelian nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom, paso-paso may jala ramoti, asa huparhasya kami pelianon, pati bulhon harajaon mo dito ngatongan ni Huriam dohot di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutada hami godang ni silehon-lehom mito hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasa nami lehon mi, rodi pamalaku, osa dohot kokoki, rodi saluput artaku, upasaan itu naso satoku do. Aliama namina di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomani roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan namardosa tu hami, unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaorhon ma damena tutondim. Shalom, selamat hari Minggu Mahadihita Saluhutna.